Hello guys, haino hai lamsokbo norokno ani YouTube channel o. Norok tini bo haino norok puilani simi paithak jora ani video no nai tongdi hinkhe hwnkhe norok sawi mannai. Tini bo ang haino hai plastic wire pack ni handle snammani norokno phunuknai tei locket snammani, bahai khe snam ang norokno phunugwi tongo. Aswk kaham khe, naithok khe snamya phano ani je mantwi ang norokni bagwi snam phunugo, norok nai tongdi ani video no puilani simi paithak jora. Puilano ang o je wire no four wire rawi nao do. Four wire mane khe ang total eight wire rawi nao. Eight wire rakha hwnkha hwnkhe duita handle snamo bag ni do. Norok bo nugwi mano ang je bag phunukmani duita handle ya diba. Hwnkhe duita handle ni bagwi, a bagwi total eight wire ang soman soman khe rawi nao. Soman soman mane khe nini je lokmani hisabwi nwng rawi nadi ta. Nwng bag buduk kolok khlainani hinkhe kolok khe nwng bwswk feet nanani nwng rawi mano. Hwnkha hwnkhe nwng aswk lok riya hwnkhe nini ojon, nini ichha nwng jeswk phano rawi nai mano. Ang hwnkha hwnkhe 5 feet rawi nao do, ang handle aswk belai kolok hamjakya. A bagwi bag bo aswk belai bo kotor ya bwla, belai bo chikon ya, medium size hwnkha hwnkhe handle bo ang aswk belai kolok khlaiya, bara sa yak yasi bai rommani aswk bara sa bo khlaiya, medium size no khlaio. Aboni bagwi ang bag ni handle ni bagwi suwi nawi 5 feet suwi nakha, eight wire total rawi nakha do. Hwnkhe eight wire ramani pore hwnkha hwnkhe ang bag handle kainwi diba, kainwi ni bagwi, oboni bagwi four wire, oboni bagwi four wire hai khe bagwi nakha. Kaisa handle snamnani bagwi four wire nango, tei kaisa snamnani bagwi four wire nango, hwnkhe total eight wire. Hwnkhe ang tabuk four wire toni rikha, tei kaisa handle snamnani bagwi tabuk ang four wire nawi paikha. Four wire nawi paiyakhoi tabuk hwnkha hwnkhe ang bag bo nakha, bag nawi ang boroni hoite buduk snamnani, handle snamnani, amoni bagwi ang suwi nai nakha bwswk, bwswk lok riwi, bwswk side ni hoite bwswk kinar khe nanai, nwng bwswk middle twi nanai, amoni bagwi nini ichha nwng bwswk khe khapi, bwswk khe khapiya amo je rapnani ichha hai khe khlai mano. Aboni bagwi ang hwnkha hwnkhe amsugo suwi akoi nai paikha ta, ang amswk khlainai, aswk belai kinaro bo khlaiya, besi belai middle bo ya, kisa se saka no khlaio, amswk wngya. Hwnkhe ang amo hai khe suwi nawi paiwi tabuk hwnkha hwnkhe ang rabwi tongo. O rabmani bo norok swkangni video bo nugwi mankha na ang omo hai design no design rabwi tongo do tabuk bo. Ang se kubuni design hai khe ang rabnani hinwi uansukmani, abo hai rabnani jora se klaiya, amo hai wng tongkha ta, mane ang to bag to snammani ang ani bagwi simi ya bwla na, nijini bagwi le bwswk ba kaisa kainwi twiya no hwnkha hwnkhe keboni bagwi no ma snam ble na, bui order rwkha hwnkhe snammani do ang, hwnkha hwnkhe aboni bagwi ang design system kwtal khe snamnani hwnmani, snamnani jora maya wngwi tongkha, hwnkhe omo hai system mangse handle hamjaklai tonglaio hwnkha hwnkhe to ang omo hai khe ma snamnai ble na, je hai khe hamjago hwnkha ang omo hai khe snamma rwo, aboni bagwi ang tei kubuni system hai khe snamnani, snamnani hinwi uansukmani, snamnani jora maya wng tongkha. Ang jephru ani bagwi snam aphuru snamsinai hinwi uansukha. Hwnkha hwnkhe je nanairok hwnkha hwnkhe to obo hai simple sa system omo hai mangse hamjago hwnkha hwnkhe ang bo omo hai system no snamwi ma rohoro ta. Abagwi ang abono abo snammani abo hai wng thangkha ta, amtwi system system wngkha. Nai tongdi norok kaham khe puilani simi paithak jora je ang bag handle snam pai tei bag rok jotono je snam pai pai bobo hai wngkha norok nai mano tei ang norok phunuk rwkha hai phano norok kaham khe teibo pura khlai video naikha hwnkhe norok pura khaino nugwi mannai ta. Video nai tongdi, puilani simi paithak jora kaham khe buji mannai, nai mannai, nai tongdi norok. Ang norokno phunugwi tongo, ang je khlaimani no puilani simi paithak jora je kaham khe ang phunugwi tongo, nai tongdi. Obo hwnkha hwnkhe tabuk dawi namani hinkhe bag raknani bagwi hai khe dawi nao do. Iko ani bag buduk yasa rap paibaikha, tei yasa rapjakya kho. Rapnai abo bo. Haiphano sarigo rapsinai selekha hinwi. Iko omo hai wngkha ani bag bai nukjakbai kheno rok. Buduk iko omo hai colour, angur colour da hinwi mono. Iko. Bisingo je nukjak tongmani mo bumung budukni bisingo damani ang abo dajaya kho, thik khaya kho, just haino simi se rabi thai ridrop kho, kwchar ridrop. Tei asa bo rabjaya kho. Tei asa rabwi thik wng paibai man pore thik khe bini tai kho. Ko mo puila swnamani hai kheno, tei hai khe same same khe swnamjak nai tei asa tongmani nai tong. Iko, yang side ni o handle swnamani bo, o suja o khainai yang ni 1, 2, 3, 4, o line, o line ni o jaga o khainai. O swkang ni side o je jaga o khaio, tabuk o jaga no khainai. Iko, o jaga o ang tabuk bono dawi nanai ta. Iko. Iko, o dawi nanai ta hai khe. Yasa bai wngwi ang saichung saichung bwla, hwnkhe yasa bai aswk khaiya hai thang. Iko, dawi nakha, tabuk sotonna sinai hai khe. Hai khe sotoni iko, mo buchuk kwrwi da, hwnkhe yang ni o buchuk bai soman khaisinai ta, hwnkhe jate mo middle o khaisinai sa. Ko, dai pai bikha, tabuk hwnkhe rapna start khaisinai. Puilani je hai khe rabo, ang tei hai kheno start khaijaknai tabuk, ang bono. Mo paikha hwnkhe no, paikha ma. Onek bokhorok hinjago. Hai phano kisa kisa khe khaio ang, aswk ekloge khaiya, bokhorok hinjago, onek kisa kisa khe khaio, tabuk mo rapsinai do. Ko, amsuk rapkha, iko, tabuk rabo thangsinai tamo line khe. Tabuk hwnkhe buduk ordek sogwikha. Painani nangkha, tei bwswk kwrwikha, swkang to kaisa already ko, norok nukna khna, khai kaijakno, omo hwnkha kaisa last ni kaisa simi songsiwo, omo kaisa paibai paikha. Hai phano naikhlai tongna nangmani totra, onek ruwaio, tei mokol naisik tongna nangmani, bongo bokhorok hima hai onek wngma bagwi loge loge aswk loge kani kani khaimya hai thango, ang khe bokhorok hima bagwi mokol naisik tongmani kaisa jaga kaisa jaga naisikmani, mokol se tam hai wngya diba, hwnkhe tamo paikhe paikha, paikhe lang hor mankha, onek lengo hai se, ang kosto khai khai wngya phano, o sak khiklai wngya phano, bokhorok ujai naisik nangmani, bokhorok him thangta, kaisa to swnam paijak, tamo kaisa khai paikhe nangkha, moto ordek wngkha iko, hai khe tuwi iko sojor sopaikha, tei bisi kwrwikha, iko yango, tei kisa hwnkhe no, paisinai, paina nangkha. Paibaikha hwnkhe, bwkha santi mansinai. Kisa sambo paimani, paimani bwkha santi maha. Iko ani bag, yanwi no handle rabwi paibaikha. Iko, obo je chikon sasa rap tongmani, obo rapwi iko swngkha, iko tei swk tongkha, omo hwnkhe to danani ragina bagwi nango, abagwi iko omo swngkha, obo hwnkhe bag berek ma swnamnani bagwi. Iko, yango iko yang bwskang nai do, yango oro omtwi khe iko, mo hai khe tuwi hai khe tlangnai, teisa yango rwi rwinai, oro hwnkha hwnkhe kaisa, jephano khum hai khe jephano swnamnai ta kaisa mo hai khe berepna bagwi bag no, oro swnamnai, hwnkhe iko yang naro oro teisa dawi rinai, obo dawi. Iko mo hai khe swnam sinai ta. Hwnkhe iko aswk khe no wng thang sinai. Iko, oro. Iko mo hai khe no oro tanai. Mo yaphang sinai, hwnkhe iko hai khe wng sinai ta. Iko dawi paikha, hai phano bisingo rak riya kho, hai bagwi haini simi se dajak kho, omo bagwi iko kaham ya haini tongo. Iko obo thik khe kubla haini simi se dai rikho. Hwnkhe bono hai khe berep nai. Oro kaisa rinai riya kho, hwnkhe hai khe berep rinai, hwnkhe iko bag sajak tong sinai, bag lock wng sinai ta. Naithok di norok. Obo hwnkha hwnkhe ang tabuk bag ni lock swnamnani bagwi ang khlai tongo do. Obo hwnkha hwnkhe kaisa wire no no buchuk no no aron hoite nai omo hai khe gul gul khlaiwi kiting khlaiwi hai khe bini saka bo bini saka bo line khlaiwi hai khe no bulwi tlango ta bulwi dulwi dulwi soman khlaiwi hwnkhe hai phano o je waruk ni hai kwrwi de bohok hai thululuk abono saka khlai khlaio do. Omo jate khlai phuru nini ango thik wngnani bagwi ta omo hwnkha hwnkhe ulta hai khe amo hai khe dulu ta obono hwnkha hwnkhe hai kheno dului thango hwnkhe nwng bwswk torinani bwswk abo nini icha nwng chikono bo khlai mano kotor bo khlai mano hwnkhe ang hwnkha khe iko omswk khe khlai kha kotorma wngya hwnkhe chikon sasa boya ta jate bag bai mwchangnani bag kotor chikon nini to ojon nang belai na hwnkhe aboni bagwi. Aswk belai kotor bo wngya, aswk belai bo chikon wngya. Hwnkha hwnkhe eko amo hai kheno dului nai paibaimani pore hwnkhe nwng bwswk kotor chikon khlainai nini aswkno khlai paibaikha hwnkhe aboni pore hwnkhe ang omo hai khe eko dawi nani kaisa abono kwcharinani bagwi haino amtwi khe mang dul thangkha hwnkhe to kwchari maya eko amtwi hai khe dawi nai paiwi hai khe bono teisa eko da dawi hai khe bisingtwi khlaiwi da dawi hai kheno jemon rapni system hai khe eko bono kwrak khlainani bagwi o je swkangni damani no rak rinani bagwi. Kuruk ya wngnani bagwi abono swkang bulwi nao do, hwnkhe aboni pore khe eko line khlaiwi bulwi thangsinai ta kuruk ya wngsinai, hwnkhe tei obono bulmani bo kisa naithokma hai khe nukjak sinai je o bohokno saka khlaiwi ulta khlaiwi amtwi hai khe khaikha hwnkhe. Eko khai paibaikha amtwi hai khe khaite khaite no je nwng bwswk jora khlainani khlai paibaikhe rawi paiwi eko bag bo dawi akoi nai riwi eko tabuk wngkha hwnkhe swnam paibaikha ani bag ni. Obo hai wngkha swnam paibai bahai nangjakha norok ang aswk khum naithok naithok amtwi hai khe ang aswk swnam riya omo simple sana omo hai khe swnamkha jate bag berepjaknani bagwi lock khlainani bagwi ta hwnkha hwnkhe a bagwi tabuk omswk swnam paibaikha omswk mane swnamno paibaikha. Bahai nangjakha norok nai naithokjakha aswk to naithokya wngya aswk bongo wngya tamsanai jani choice norok sajak ang sawi manya hai phano aswk kaham wngya phano ani je mantwino ang khlaikha. Iko omo hai khe bono tabuk khuloknai, khulogwi bisingo iko amtwi hai khe daga hwnkhe tarpore wngkha hwnkhe taisa bono hai khe lock khlai risinai ta. Aboni bagwi amtwi hai jat khe swnamkha ta. Kwbangma to khum hai khe swnamo, hai phano ang hwnkhe omo hai kheno swnamkha iko. Kwrak no wngkha aswk, ang bo tangwi larari naio ta, radi rakha hinwi rakna to nang belai na, rakya hinkhe to lock khai phuru aswk wngo manwi rok danani wngonani bag ka dati no manwi rok wngwi thanai bwla bagwi kwrak khlai ma rio. Bahai nangjakha norok o colour no, bahai kha khapijakha. Hwnkha hwnkhe tini ni bagwi video aswk no wngsinai. Bye bye.